Pernahkah Anda mengalami saat di mana peluang sudah pun tiba, namun Anda teragak-agak untuk melangkah? Ketakutan terhadap kegagalan, berpikir ia tidak akan berjaya, atau sikap berpuas hati yang berkata, sekarang pun sudah memadai seringkali menghalang kita. Adakah Anda sedang berada dalam keadaan burnout psikologi? Di mana tubuh Anda sibuk tetapi hati Anda terasa kosong? Sama seperti situasi itu, 7 suku Israel teragak-agak untuk memiliki bahagian tanah mereka walaupun sudah memasuki Kanaan, tanah perjanjian. Pada masa itu, suku-suku Israel berkumpul di Silo dan mendirikan kemah pertemuan, simbol kehadiran Tuhan. Di sana, Yosua mengajukan soalan yang tajam kepada 7 suku tersebut. Berapa lama lagi kamu akan bertangguh untuk pergi memiliki negeri yang telah diberikan kepada kamu? Yosua 18:3. Perkataan bertangguh, bahasa Ibrani, Rafa, di sini bermaksud kehilangan kekuatan atau menjadi kendo. Ia menggambarkan keadaan burnout rohani dan psikologi di mana keazaman hati menjadi lemah setelah peperangan yang panjang. Mereka mungkin merasa kecewa apabila melihat suku-suku besar mengambil tanah yang subur dan berpikir, kita sudah terlambat. Namun Yosua berkata, pergilah, jelajahlah negeri itu, dan tuliskanlah huraian tentangnya. Jangan hanya bimbang tanpa hala tuju, tetapi melangkahlah dengan kaki sendiri dan lukiskan rancangan yang nyata. Inilah semangat fast moder, penggerak pertama, yang mengejutkan hati yang sedang leka. Perlu diperhatikan bahwa pusat Israel berpindah dari Gilgal, pangkalan tentera, ke Silo, tempat ibadat. Untuk mengubah jati diri hidup kita, pusat hidup kita mestilah berubah. Kemah suci di Silo merupakan gambaran awal tentang Yesus Kristus yang akan datang. Tuhan mahu Dia menjadi pusat hidup kita sebelum kita berusaha keras dengan kekuatan sendiri. Hanya apabila hubungan kita dengan Tuhan adalah betul, barulah kita dapat melihat jalan yang harus dilalui dan warisan yang harus kita miliki. Adakah sesiapa di sini yang belum bertemu Yesus secara pribadi? Atau mungkin Anda sudah percaya tetapi sedang kehilangan arah dan teragak-agak? Kematian dan kebangkitan Yesus adalah jalan baru yang Tuhan buka bagi kita yang terperangkap dalam kegagalan dan ketakutan. Jika kita coba melakar peta kehidupan dengan kekuatan sendiri, ia akan sentiasa terasa menakutkan dan buntu. Namun, apabila kita menjemput Yesus ke pusat hidup kita, perkara luar biasa akan berlaku. Perubahan nilai. Anda menyadari betapa berharganya diri Anda yang sebenar. Penemuan matlamat. Bukan sekadar kelangsungan hidup yang kabo, tetapi rancangan hidup yang dipanggil misi mula terbentuk. Perluasan warisan. Bukan hanya kejayaan pribadi, tetapi mengimpikan impian yang lebih besar untuk mengubah dunia bersama Kristus. Saudara-saudari yang dikasihi, Tuhan telah pun menyediakan warisan bagi Anda. Sekarang, teguhkanlah hati Rafa yang kendu dan tawar hati itu. Di atas dasar Yesus Kristus yang kukuh, bayangkanlah masa depan Anda secara nyata dan mulakan langkah. Yesus akan memegang tangan Anda dan menyiapkan rancangan itu. Saya memberkati Anda untuk menjadi first moder yang bangkit bersama Yesus.